Dak APSL se langfer consistency long mass joining amai long bangkoan kapre kasong pen ci o si nang litum APSL se song long nang kacijuk dono sa. Pini ni tum da APSL si recho hidia la community hall long si ni tum dolo community hall kalilo lagi auditorium lo beti auditorium long si dolo la pendak kaduk we adon bang amunir bang do he adon don trok cap rai si atum nang join dun lo la pen la nang ke join dun atumang bong jasemet ke hala muniram lekhe em atum ar modhuram lekhe em arong ben si jasemet nang join dun lo BJP atum rai si la pen congress la dak nang join ASDC pen adu ini nang join dun La besar la dimahso lang ex MSC la Daniel lang thasa ini nilitum joy pen na berta kelong ateng prote alang li congress song pen ci open si nang litum APSL si song long si nang dun po si arjulong boy phis ame pan si hejon nilitum theklong la karbing long autonomous council CM along Facebook page long ke tweet pon ateng ke Daniel lang thasa BJP song long si ci paok don lo po la sohodola Pio Sajurika minister tadu la soputhak ahok ma chobai la sa Nelly Karjunun long lata ako la CM Tuliram rong hang kapacho bay lelo pusipu la aprang abana photo bubula amala nonta social media pen che remove ad lo ke alangli la puyo laga hok kali lagi la pen nili tumalong nangke join dunji tu angring dolo la tuge hok lam aban a photo si peklang ada haman tu ni pon Tuliram ke la kapacho bay ka mastar lo ke la sila ke claim lo la lang la tundun di tanda sar patmi paklongkam la lem selection long bang nalitum inut ta haidun te la oh hala da ke haidun dia ke bangke la ke ilitum karbi tum ke law alam ke chini o ede politics democracy alam chini de ke mati di amasi dugo agmati hala shareholders to mamat harukre phopo bubo ge pi harukre phota ningkan arjon akai arjon dor populo matha Nepali pinut hala da pahai de ala karbi tum segera karbi tum si Nepali pi phan ka pahai dun thulu kada bang